Уӕрӕсейы сног кӕндзысты коммуналон инфраструктурӕйы объекттӕн се 60 процентӕй фылдӕр кӕмӕн базӕронд, уыдон. Нӕ бӕстӕйы арӕзтады министрад куыд сӕрмагонд программӕйы проекты. Уӕлдай цӕстӕнгас программӕйы здахдзысты техникон уынаффӕтӕм. Нӕ бӕстӕйы арӕзтады ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министр Владимир Якушевы ныхӕстӕм гӕсгӕ, Уӕрӕсейы кӕцыдӕр субъектты хъӕуы хъармгӕнӕн ӕмӕ дондзӕуӕн системӕтӕ снывыл кӕнын. Ныртӕккӕ министрад ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, цӕмӕй субъекттӕ уыцы информаци ӕрбарвитой ӕмӕ куыстыты пълан уымӕ гӕсгӕ срӕвдз кӕной. Нӕ республикӕйы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад артаг ӕмӕ энергетикӕйы министрад арвыста Уӕрӕсейы арӕзтады министрадмӕ республикӕйы коммуналон объектты уавӕры тыххӕй информаци. Гӕххӕтты фыст ис, дондзӕуӕн системӕ районты фондз азмӕ, ома 2002 ӕмӕ 2024 азмӕ куыд сног кӕнын хъӕуы, уый. Нӕ республикӕйы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад артаг ӕмӕ энергетикӕйы министр Тамайты Майран куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй уыцы куыстыты иумӕйаг аргъ у 10 миллиард сомӕй фылдӕр. Республикӕйы магистралон ӕмӕ уынгты дондзӕуӕн хӕтӕлты дӕргъ у 3649 километрӕй фылдӕр. Уыдонӕй ивинаг сты 2100 километры. Ӕрмӕст Дзӕуджыхъӕуы 705 километры дондзӕуӕн хызӕгтӕй базӕронд 553 километры.